БукӀо йижараб ракьги, росугигӀан берцинаб, ракӀ гӀодобе биччалеб бакӀ дуда кинниги дуниялда батизе гьечӀо. Духъе гьобол-гьалмагъ вачӀанани яги божарав чи щванани, дуца гьев тӀоцеве вачуна дурго росулъ бищунго берцинабги росдада нур базабулеб бакӀалдеги. Нилъеца пикруцин гьабуларо гьобол-гьудуласулги, росуги, дагьалги беричалги бечелъизе рес бугеб бакӀалги ратилилан. Гьединлъидал щивав чияс жиндирго росдал цӀар бахъулелъул чӀухӀун махражалда абула, жив гьаб росулъа кколилан. ТӀолабго дуниялда тӀокӀаб росуги ракьги гьечӀеб гӀадин. Гьеб битӀунги буго, гьедин бокьизе ккола росу. Бокьулеб гӀадин, гьелъул тарихги лъазабизе тӀадаб. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел. Талаткъо эфиралда буго «Иргадулаб бадиса-бадибе» абураб передача. Но «Бадиса-бадибе» абураб передача гьедигӀан кьварун абунаниги, жакъа нижеца цо дагьаб сабруялда эркенго гӀодой риччан бицизе ккола, инжирго росабазул тарихалги рицунеб, районалъул юбилеялде хӀадурулеб, гьединлъидал жакъа «Иргадулаб» передачаялда вачӀун вуго Инхело росдал бетӀер Лабазанов МухӀаммад Къурбанович. Салам гӀалайкум, МухӀаммад. ВагӀалайкум салам. Гьалеха рес щвана бицизе, цого-цо чӀухӀун вахъун вукӀизе вугев жо вуго, мун тарихалде ана, цингиги 100 сон аниги, 200 сон аниги, жакъа нилъер телевидениялда гьабураб бицараб хабарги гьаниб хутӀула, гьединлъидал дурго росдал бицинзе бокьун буго. Лъималазул лъималазеги нахъе хутӀулеб хабар бугезе буго нилъер жакъасда. Инхело росулъ буго 778 хозяйство. Цинги нижер росугиха 19-абилеб гӀасруялда бижун буго абун кӀудиял чагӀаз бицухъе гьедин бугоха. Ахурги, цӀулбайги, цӀамбахъиги, гьедин магӀишаталда ругел чагӀи рукӀанаха нижер Инхелосе. Цинги Инхело абураб цӀар бачӀиялъулги бугоха, Инхе абун, инхелдерил мацӀалъ абула гьеб лъаралда. Цинги гьеб лъаралда аскӀоб букӀиялъищ Инхело абун бачӀараб лъалароха. Цо кӀудиязул бицен гьедин бугоха Инхело росдал ракъалъ. Киса рачӀара, щиб бачӀара, гьединаб баянго хъвараб бакӀ батичӀеб? Цо-цояз абулеб букӀана гьидалъа рачӀарал абун. Гьединаб жо рагӀун букӀана эбел-инсудаса дие, цо кӀудиял чагӀи рачӀун руго дила гьидалъан Инхело росулъе, цинги жал рачӀарал руго жудер чагӀаздаса лъугьараб буго гьаб росу абун, цинги гӀагарлъи лъалеб хъвалел чагӀи ругодай, гъозиегиха гьав диего гӀадин эбел-инсуца бицун, цинги Инхело буго гӀагарлъи, нилъер чагӀи гъора Инхелоги рукӀана абураб. Цо гьединал цо жоги рагӀун букӀанаха дие. Гъоб дуцагоги цо дагь гьоркьоб речӀчӀизабунацин гъоб цӀамалде щвезегӀан. Нужер росу кидаго букӀана магӀишатги бетӀербахъиги гъолдасан гьабулин абун, гӀурулъа бачӀунел цӀул бахъун, цингиги гьагъаб гӀурус мацӀалъ абуни лесосплав, гьениб гӀурулъ хӀалтӀизе махщел бугел, бажари бугел, жигар бугел гӀолохъаби рукӀун, даже рагъдасацин махӀрум гьарун рукӀанила нужилан гьединаб бицен букӀанаха цебе. Гьеб цӀакъ битӀараб бицен буго. Нижехъ вукӀун вуго гъоб мехалъ лесхозалъул директорище вукӀарав, управляющийще вукӀарав Салихов СагӀдулла абун вукӀун вуго, ансал тӀасев, кутакалда кьварарав, бажари бугев, лесхоз управлять гьабулев чи. Цинги гьес военкоматалдаса машинаялда тӀаде рахизарурал, рагъулъе унел гӀолохъаби, мун гъоркье вачӀа, мун гъоркье вачӀа, мун гъоркье вачӀа абун рахъулел рукӀун руго, щайгурелъул гьел рукӀун руго Гуржиялъа бахъараб, ЦӀунтӀа кӀкӀалахъа бахъараб рохь гьеб гӀуралъ лъедезабизе лъалел гӀолохъаби рукӀиялъ, нуж тилалдаги къваригӀула, нуж рагъулъе риччазе гьечӀо, нужее рагъ буго цӀулбай, гьеб цӀул гьаб бакӀалда баче, Дагъистаналъе тилалъе гьебги хӀажалъула абун, гьес Гьединабги жо рагӀун букӀана дие кӀудиял чагӀаздасан. Цинги гьедин бажари бугев чи вукӀана дила гьев, Салихов СагӀдулла абун, цинги Дагъистаналдасаго киналго чагӀи диего лъала дун гьитӀинаб мехалъ, АчӀабалда абураб бакӀалда гьениб букӀана цӀул хъухъалеб, нижерго чагӀаз гъо мехалъ, цо чи гъоркье, цо чи тӀадеги вахун, цо букӀана гьелъул установкаги гьабун, гьадин хъухъалеб рукӀана. Нижер гьеб хъухъаялъеги машгъел бугеб нижер росо букӀана, цинги гьеб хъухъан жиб-жиб росулъа Хунзахъа, Гумбеталдасан, ГӀахьвахъа, ЦӀумадаса нижер рачӀулаан цӀул бичун босизе. Цинги заказги кьун унаан, нижее кон бахъе, нижее хъарщи бахъе, нижее нуцӀаялъе къваригӀун буго, нижее гьалъие къваригӀун буго абун, гьезул заказалда рекъон хӀалтӀулаан. Цинги лесхозалъеги нижер чагӀаз хъухъалаан ручную, пилорама бачӀизе цебе, гъоб хӀукуматалъул гъоб ток, гъоб бачӀизе цебе ручной хъухъанги нижеца лесхозалъе цинги гьеб цӀул кьолаан. Ну, дица къватӀи-къватӀисе районазда, къватӀи-къватӀисе росабазул бицинзе байбихьичӀого жо абила. Значит, нужер гъобаса босараб цӀул, значит, доб Хунзахъ мухъалде дуехун батанани, ну, гьаклидалъун росулел чӀалаби рукӀинчӀо, дида лъалеб цо-цо баянал руго, цо клуб базе, вот нужер гӀолохъабаца бачун бачӀанила гъоб цӀулилан абун. Значит, гъоб цӀул бугоха, нужер гьаниса гьаб бакӀалъан гӀурулъеги бан, кьохъе щвезегӀан. ГьечӀо. Кьохъе щвезегӀан нижеца цӀул бачулеб букӀичӀо. ГӀачӀабалда Инхело щвезегӀан гуро. БичӀчӀана нужехъе босун арабги, инзе кколелъул дальше. Нижехъа босун араб, нижецаги хъухъан рачӀулел рукӀана, око бачун рачӀулел рукӀана, хӀамур рачун, гӀурцӀари рачун. Гьелда тӀадги лъун унаан, дие лъалеб заманаялъ. Цинги гъомехалъ раккун рукӀана ГАЗ-50 гӀадин абун цӀакъ дагь ругониги, цо машинабиги рукӀана гъомехалъ раккарал. Гьединги унеб букӀун батилаха. Ну, цӀамул жакъа цӀунунги хутӀараб квенхдерил буго гъоб, цингиги бренд, гъозул гъоба гьабулеб кколеб. Нужер киб бакӀалдаха букӀараб цӀам бахъулеб бакӀ? Нижер цӀам бахъулеб бакӀ буго, гьабсагӀат кванхдерица цӀам бахъулеб Инхелдерил бакӀ буго. Гъозул букӀана, нух гьабизе цебе с левой стороны берег, бичӀчӀани? Доб рахъ. Гъоб рахъ. Нижер букӀана, гьанже гьаниса нилъ унеб мехалъ правый рахъ. Инхелдерил, левый рахъ кванхдерил. Гьебго цӀам хӀалаб регьа абулеб лъимги букӀана, жоги букӀана. Гьанже гъоз гъоб нух бахъулеб мехалъ, гьезул нухалъ, гъоб ракьалъ тӀерхьизаруна гьел. Гьезул хутӀичӀо гьениб. ГьабсагӀат кванхдерица цӀам бахъулеб бакӀ буго, нижеца гъоз кьолеб рагӀулаха, цо къали, кӀиго къали гьадинго хӀалалги букӀизе, цинги гьеб буго нижер Инхелдерил жив-жив хозяинасул руго, гьабсагӀат нужее рихьулел тураби Инхелдерил руго, гьабсагӀат данное время цӀам бахъулеб бакӀ Инхелдерил буго. Гьаб по территориальный цинги. Территория гьеб кванхдерил буго. По-моему, букӀун батилаха гьелъул аслу кин, ракь кванхдерил, цинги тураби нижер Инхелдерил абун, кин абун бачӀараб вопросалъе дица гьединабго жо кьолеб буго, 12 гектар буго нижер рацӀикь. Нижер собственный ракьалъул. Дунго гьени Болгьуналдаса картошка цӀунизеги щвана дунго, виччан гъоба колхозалъ, гъоба, гъоб цӀунизе абун, гъоба тӀаде рацӀикь щораб бакӀалда, гьеб бакӀалда 12 гектар нижер Инхелдерил буго. Цинги гьединабго бугоха гъоб, кин нижер ккараб гьеб ракь кванхдерил, тураби Инхелдерил. Руго с правой стороны. Дица абулеб гьечӀо, кванхдерил рукӀичӀо тураби, гьезул тураби рукӀана с левой стороны берега, нижер букӀана справа. Цинги цо гьитӀинабго тури гьезул букӀана против села. Жудерго росо бугеб бакӀалда цо гӀадамал регьалда гъоркь реголев, лечить гьабизе радикулиталъе рачӀулеб бакӀалда гъоркь ругел гьезулги рукӀана жудерго кванхдерил, бичӀчӀани, гъоба бехе ругел, гьабсагӀат цӀам бахъулел гьел киналго Инхелдерил руго, бокьарав чиясда цеве вачӀун гьабсагӀат, АхӀмад-Наби абун гъо мавлидан рачулев чи вуго, Ислам абун 85 лет вугев чи вуго, гьезие кӀола гьаб гьасул буго, гьаб гьасул буго, гьаб МухӀаммадил буго, гьаб ГӀалил буго, гьаб ГӀумарил буго абизе. Гьединал руго гьел турабиги нижер. Цогиги нужер росдал, ну, бащадаб рахъаги, нужер росдал ракьалъеги кколеб бакӀ буго гъоб. Гьаб Преображенский къала, крепость. Гьелъулги бицен дуда лъалеб баян, бицун рагӀараб, умумуца бицараб. Преображенский крепость дие битӀун бицанани, дие рагӀанаха, Шамил асир гьабураб мехалъ барабище, или дие точный цифраби лъалел гьечӀо гьелъул. Гьениб кӀиго-лъабго кӀудияб гӀарадаги букӀана, цинги дун гьитӀинаб мехалъ гьениб гьеб кьоги гьединаб букӀичӀо, гьеб букӀана бицатаб махалъ, гьадин тӀекъараб кьоги букӀана закрытый, гьениса кьвагьтезе тарал гьадинал щвелалги рукӀана, даканца гъова тӀаде щвезегӀан, гъоб гьабизеги, гьаб рахъалдаги, гъоб рахъалдаги гьадин бацӀарабги букӀана, жаниса хьвадизе подвалги букӀана, дие лъалеб мехалъ бугеб жо. Гьенив АбдурахӀман-хӀажи абун хӀелекьурисев вукӀана, жиндиего буфетги рагьун вукӀулев. Нижеца даже гьеб мехалъ гьенив ун житӀинал чагӀи, цинги гьесие лъимги баччолеб букӀана, гьес цо тарой лъезеялъе гьало, щани кваназе жо. Цинги гьениб гӀарадабиги рукӀана, цинги гьениб даже гъоба хъвараб жоги бугоха гъоб, нижер чагӀи гьенир рагъулагиги рукӀун, цо гьадин гъоз мухъалдаги чӀезарун, дие умумуздаса рагӀараб жо, гьадин речӀчӀолеб букӀун буго нилъер чагӀазда гъол гӀурусазул солдатаз, гьаниб даже нилъер гьенир вагъула вукӀарав Тихонов абун вуго, полковник Тихонов вукӀун вуго гьеб бакӀалда, цинги Гаджиевасги Шихабудиновасдаги «История Дагестаналда» хъвалеб бугоха гьеб жо, цинги гьединав полковник вукӀана дила гьенив абун, нилъер гьеб бакӀалда гьеб вагъула вугев. Даже бицен букӀана дир умумуз бицӀулеб, цо жал гьедин чӀвазе рекӀараб мехалъ, кьудаса гъоркье рехизе рекӀараб мехалъ, цо солдат къвалалъги къан-къанцӀун вуго, цо энхелесо гьениса гъоркье абун. Гъозул солдатги къвалалъ къан, всё равно чӀвазе вугелъул абун, гьединабги бицен рагӀун букӀанаха дие, цинги. Рас нилъ гьелда хъатӀун вугелъул, ну, цӀакъго гӀелмиял кьучӀалда жал нилъеда лъалечӀелъ, нилъеца гъоб лъаларел жал бицинчӀого тела. Гъоб нужер ракьалда ругел гьабсагӀаталда, ва цо щиб букӀаниги, щиб гьабсагӀаталда гьагъадин рехун тун вуго, яги къачӀазе, яги цо эхер рачӀун, специалистал ралагьун, щиб букӀаниги гьагъалда сверун гьабичӀого, гъадин тун бугоха нужеца. Цо вас вачӀана дихъе. Дихъан гьелда квер гъваги абун, Москваялдаса вачӀаравищ, Махачкалаялдаса вачӀаравищ вукӀарав цо гӀурус мацӀ бицулев чи вукӀана. Цинги мунищ дила гьаб росдал бетӀер дун вуго абуна дица. Гьалда квер гъвазеги бегьуларебха дила, цо гамачӀ гъоб гьабизе, цинги гӀарац щвараб мехалъ, санагӀат рехъараб мехалъ, гьаб реставрировать гьабизеги бугебха дила, цинги гьединал жалги абун, гьев нахъе ана. Хадув цо нижехъа вас вачӀана дихъе. Жинца дила мороженое гьабизе, жо гьабизе, гьениб тӀаде цо гьадин крутиясе жоги гьабила дила, цо бегьизе гьечӀищ дила живгун вачӀизе МахӀачхъалаялда гьеб исторический архитектурабазул гъоб бакӀалда абун гьес абураб мехалъ, кьерсиса дун щун вукӀана МахӀачхъалаялда. Дие лъала гьеб бакӀ букӀана нилъер гостиница Ленинградалда аскӀоб букӀана, гьелъул идара нижее гьениб батана цӀехараб мехалъ. Гьез абуна, гьениб сверухъ расги базеги бегьуларо дила, только деревья можете посадить, цветы можете посадить, никаких строек, никаких гаражал, жо, гьениб ахал нижер ругелъул гьениб хело, хозяинзабаз бокьараб жо бекье дила, бижизабе дила, берцин гьабе дила. Но стройка гьабизе бегьуларо дила. Не то что Дагъистаналъул, гьеб буго дила гьединабго цо Дербенталдайищ бугеб цо кибайлигоги буго дила, гъоб всесоюзный значениялъул буго дила крепость, так что даже Махачкала не имеет права дила гьелда квер гъвазе абун, гьебги абуна дида гъоба щвараб мехалъ, крепосталъул рахъалъ. Имам Шамилилгун, гьебго бицениласа гьединго бицун рагӀараб, Имам Шамилги Энхтерилги гьоркьорлъи. Имам Шамилилгун нижер гьоркьорлъи цинги букӀун буго. ГьабсагӀат цо кӀиго-лъабго чиясул хоб буго кьохъе, гъоб гьабураб мехалъ кьохъе щвечӀого, гьениб Хелдерил цо кӀиго чи вукъараб бакӀ буго. Гьебго цо-цо чагӀи гьедин гьесул боялда гъоркьеги рукӀун руго. Цинги гъоба зияраталъ буго, жидерго тухумалъул цо щивалиго чи вуго абун, гъоба ГӀахьвахъищ кибалигоги уна цо тухум, дир тухумалъул чагӀи гьечӀо. Цинги гьениги буго зиярат, бакӀалдаги хваразеги. Нижер росдада тӀаде лъун букӀун буго имаматалъе, гъоба рагъулъ гъоб гьабичӀого, цӀам биччалеб букӀун буго нижер росдаца имаматалъе, цинги тӀаде лъураб налог букӀун буго нижеда тӀаде гъоб мехалъ цӀакъ, во время рагъул заманаялъги, цинги гьаб заманаялъги цӀам дефицит букӀараб къайдаха нижер. Цинги гьединаб жо гурого гьеб Шамил имамил масул гьебги гьедин букӀараха. Инкъилаб, революция бахъулеб заман, нужер росдал гӀахьаллъи, цинги гьединго бицен, яги духъ хвара-тара жал ругищ революционный заманалда? Хвараб жо гьедин революций заманалъул гьечӀо. Амма 41-й, 45-й соналъул гьебго къайдаялда нижехъ вугоха где-то 42 чиясул буго плитаялда цӀар. А так дихъе цо кӀудиял чагӀазухъе араб мехалъ, 48 чи вукӀана дила, нилъер рагъулъ дила абуна, бичӀчӀани. Гьениса 17 чи ва нахъвуссун вуго рагъулъан. Цогидал щинал чагӀи хун ругоха гьени. Дирго инсул кӀиявго вац рагъулъ чӀвана, дир эмен нахъвуссун вачӀанаха, цинги гьединал семьяби руго нижехъа. Цо дагьаб цеве хварав рагъул участник, гьесул кӀиявго вацги рагъулъ тӀагӀарал, рагъулъ чӀварал рукӀана, гьев нахъвуссун вачӀун вукӀана, Багьаудинил МухӀаммад. Багьаудин МухӀаммад, кӀудияб передачаги гьабун бугищ? КӀудияб передачаги гьабун букӀанаха нужеца. Цинги гьедин гӀемерал семьяби руго, кӀи-кӀи чи, кӀи-кӀи лъабго вац гъоб гьабун нахъе руссичӀелги. ГӀараб гӀелму цӀаларал гӀарабистазул, дол гӀелмиял чагӀазул рачӀа долдаса мабихьизе. Бегьила, валлагь, цӀакъ рази вуго дун. Нижерхъ вукӀун вугоха, нужееги рагӀун ватизе бегьула, цо тӀахьаздаги бугоха, ГӀалиханил Къурбан абун вукӀун вуго нижер шагӀир. Не то что гьев шагӀир, гьев вукӀун вуго кӀудияв гӀалимчи. Цинги астрологги вукӀун вуго гьев. ГьедигӀанго цӀвабзазул, цинги цоги жоялъул бицен бугоха, дида эбел-инсуца бицулеб букӀараб, цинги гьебго къайдаялда гъоб нахъвуссизе кколев вуго цо кӀиго рагӀи гьабизе гъобго цӀамалъул жоялда, нижер чагӀи гъоб роччараб мехалъ, роччизе байбихьараб мехалъ, кьвагьдезе магӀарул мацӀалъ, гъугъадизе байбихьараб мехалъ, нижер чагӀи рекеризе кколел рукӀун руго гъоба цӀамалда. Гьес абулеб букӀун буго гьев ГӀалихани Къурбаница абулеб букӀун буго, цӀад базе гьечӀеб нуж паракъат нужерго хӀалтӀуда рокъо чӀа абулеб букӀун буго. Гьесул Маштикалда аскӀоб букӀун буго мина. Нижер гьитӀинаб кьурда гъоркье къараб росо буго умумузулго, нужее лъалебги батила Инхело росо, умумузул гьабсагӀатги маштикги буго, жоги буго гьени, гьени минабиги рукӀун, цинги роцӀцӀараб бакъ бугеб къоялъги абулеб букӀун буго гьев ГӀалихани Къурбаница, цинги гьанже энзе бегьула нуж цӀад базе бугеб абун. Цинги гьани гьесул берцинал рагӀабиги ругоха, Шамилида гьабуралги руго, цинги рокьулги руго, цоги Япониясул рагъда хваразулги руго. Киратаниги жеги Къурбанил, Инхелоса Къурбанил кучӀдул ругелъул, школалда нужеца бахӀсал, цинги рагьараб дарс кьун, ну, Къурбанил гӀемераб наследие нахъа тей бугев чи вугоха Къурбан. Нилъеца гьаб цо кӀиго рагӀиги абун гьаб бакӀалда рехсолей гӀадин, чи вукӀинчӀо. ВукӀинчӀо, гьабсагӀат дица цо мун гъобги гьабун цо кӀиго рагӀиги абила, цо гӀалимчи, цо шагӀир вачӀун вуго Инхело росулъ. Гьес абун буго, киб буго нужер ГӀалихани Къурбанил хабалалъ гъов зиярат кибали гьес чи, гьесие гьудуа чадид кибали. Валлагь, нижехъ гьечӀоха гьеб абураб мехалъ, гьев гӀалимас абун буго, вагь, гьединав чи вукӀучӀоха гьев, зиярат гьабизе тӀадав чи вукӀана, гьединав гӀалимги вукӀана гьев, гьединав шагӀирги вукӀана гьев абурал рагӀаби рагӀанаха дие дирго эбел-инсудаса. Бихьулищ гьанруги баянцин. Къурбан вукӀун вуго бакъ-моцӀалъул, цӀвабзазул, гьел реццун, яги какун кочӀол мухъал рикӀкӀине кӀудияб махщел бугев, кьерхен-ноцӀиналъул гӀаламаталъ лъалев шагӀир. Гьес хъван БачӀинабулеб букӀун буго доб мехалъ Темирхан Шураб гӀараб мацӀалда къватӀибе биччалеб букӀараб «Жаридатул Дагъистан» абураб газета. Газетги цӀалулеб букӀун буго гьес гъо заманаялъго. Цо гурого къватӀибе биччалареб, гъоба гурого къватӀибе биччалареб, гьеб жо гьес цӀалулеб букӀун. Ну, асул пасихӀлъи балагье рагӀабазул: ясазул Зугьайрат, зобазул Загьрат, Загьруйищ гьекъелеб гьудул ГӀунайзат, гӀаламалъул завъат, аман ГӀубайдат, ажалищ босилеб, ясай ГӀазизат. Рагъуе къеркьолел, гъерезе цӀакъал, бацӀил тӀанчӀи гӀадал тӀад магӀарулал, тӀагӀун кколел руго цо-цо кӀикӀичӀван. МачӀ гъурарал руго, гъеж тӀурал руго, гъващида нахъаса хъун тарал руго, ругъун щварал руго, щокълъарал руго. Дове гьанив ккун камурал руго. ЛахӀду бухъичӀого, мусрал рачӀого, месед гӀадал васал тӀад ракь хъван тана. Къурбанил жиндирго хъвай-хъвагӀаялъул, жиндирго кверца хъварал щиб букӀаниги хутӀараб, тараб, росо цӀунарав чиго. Гьев вукӀана нижер, гьес кибе кьураб, лъихъе кьураб лъаларо, мунагьал чураги, Насрулла абун вукӀана, нужее рагӀунги ваци вола, кӀудияв чи вукӀана, кучӀухъан вукӀана, кечӀ ахӀулеб букӀана гьес. Кинабго ГӀалихани Къурбанил кучӀдулги, записалги гьесие щурухъун руго, гьев вукӀанаха гьанже гьев лъалев чи, ГӀалихани Къурбан лъалев чи вукӀана гъов. Гьав гьитӀинав гӀолохъанчи, гъов кӀудияв чи вукӀиларищха? Насрулла абун вукӀана нижер, ГӀабдуллаев Насрулла абун. Гьес кибе гьеб кьураб или гьесие бокьулеб букӀичӀо жинца ахӀараб кечӀ чияца ахӀизе биччани, гьединав чи вукӀана мунагьал чураяв Насрулла, цинги гьесухъ гурого гьел щун ратиларо. Ну, кин букӀананиги, МухӀаммад, нилъеца передача гьоркьоб ккунги гьабила, ну, цӀехониги, гидед щиб букӀани хутӀун батанани, гьеб нужеда тӀадаб бугилан кколаха, ну, нужго балагье. РачӀана школалде, мактаб, ликбез, кида рагьараб бицен. 1900-ялда февралалде соналъ «Чияр рукъзабахъ» рагьун буго кӀиго класс. Цинги 40-абилеб соналъ рагьун буго ункъо класс. Гьебги «Чияр рукъзабахъ». Цинги 50-абилеб соналъ анкьго класс. 60-абилеб соналъ микьго классгиха, 75-й годалъ гъобги гьабун буго, дие лъалаха, 60-й годалъищ, 61-ялъищ, ракӀалде гьечӀого буго дие, 61-ялъ дай абун ккола дие, 62-ялъ рагьана нижехъ, школа гьаниб гъоркье букӀана нижер, гьанже бугеб школа, гьеб мехалъ бараб школа буго нижер, гъо тӀад бугеб школа, СагӀцӀияб школа. Гьединаб тарих бугоха дихъе мактабалъул гьаб, тӀоцебе кӀиго класс, «Чияр рукъзабахъ», нужехъ школа баз. МугӀалимзаби нужехъего, тӀоцереса нужергоял. Нижерго мугӀалимзаби. Хадуб къватӀиса щал рачӀара, тӀоцере щал рачӀара, гӀурусазул щал рукӀара, гьелги рехсезе. Алла Пасашкова абун йикӀана гӀурусай, цинги дие лъала Нина абун йикӀана, фельдшер. Гьелъ цо лъималазе унтараб мехалъ цо цебе букӀунеб букӀана таблетка кьогӀаб, хина абулеб букӀана нижеца. Гьей цӀакъ йокьизеги йокьулароан, гьеб букӀана цо гъоба Амирилазул абураб рукъу жани йикӀана гъо, фельдшерский, акушерский пункталги рукӀичӀелъул. Цинги Дару кьогӀаб букӀиналъищ? Дару кьогӀаб букӀиналъ йокьуларей, а так кутакалда хӀалимай, кутакалда хӀеренай гӀадан йикӀун йиго гьей гӀурусай. Цинги лъималазеха гъоб цо батӀаго гьанже гьечӀеб, гъоб цебе букӀунеб букӀун буго тӀогьила цо кьогӀаб дару. Гьей йихьарабго лъимал гӀодоре рукӀун руго гӀисин лъималха, гъоб чохьол унтиялъе абун гъоб мехалъ, цинги бакъул унти абун букӀунеб букӀун буго, тӀокӀал унтабазда цӀарги щибха лъалеб букӀараб. Гъоб мехалъ цинги гьей гӀаданалъ гӀисагӀан лъимал хвасар гьарун руго, цинги хвалдасаги жоялдасаги. Учительзабазул. Учительзабазулги, Суворов абунги вукӀана, цинги гӀемер гӀурусал учительзаби рукӀана нижехъ. Цинги Алла абун йикӀана, Нина абун йикӀана, Клавдия Ивановна абун йикӀана, гьаниб Болехги йикӀарай, кисаго йиго ахир нижер росулъ йикӀана, нижер росулъа унатица йиго гьей уже пенсиялдаги нахъе ана хавай гӀадан. Ивановиялдаса ишкарай цо шагьаралдаса гӀадан. Нужехъаго тӀоцевесев учитель, мугӀалим. Нижехъаго дие лъалеб рахъалдаса тӀоцевесев учительзаби руго. МухӀаммад Карим абун вукӀана Набигуллаев, математик, сильнейший математик, олимпиадабазе, гъомехъа къецазе гьев ахӀун унаан, гьедигӀан лъикӀ математикал гьалев чи вукӀана. гьесулго вац Набигуллаев Сайфудин абун, гьев вукӀана филолог. Гьесдаго аскӀов вукӀана гьев мунагьал чураги, гьевги хвана, кандидат биологических наук абун вукӀана нижер Ахмедов МухӀаммад абун. Цинги чияр росулъе чӀужуги йикӀана гьесул, Махачкалаялда хвана гъов. Цинги гьезда гьоркьов ГӀалиши абун вукӀана, ГӀалиш Гитинович абун, историк, цинги строительный лъугьарав ГӀабдужалилов Дарбиш абун вукӀана нижер, нужееги рагӀун ватизеги бегьула, рагӀичӀого вукӀизеги бегьула, высшее образование бугев. Нижер гьав Пир МухӀаммад вуго, Магомедов, Пир МухӀаммад вукӀана политехнический лъугьарав. Цинги гьесул вас гьабсагӀатги вуго, Ленинградалда хирург вуго, врач, гьенив хӀалтӀула вуго. Гьесулго вас вуго завуч, Инхело росулъ, высшее образование лъугьарав гьав, восточный языки, кӀиго лъабго иностранный мацӀги лъалев. СагӀат йиго нижехъ, Мадина абун йиго дица, дир зам йиго гьей, администрациялда юридический лъугьарай, цинги Астраханалда юридический лъугьун ячӀарай. ЦӀалулаги ратилаха цо кӀиго фельдшерский, акушерский гьалдаги ругоха нижер. Жансар йиго нижер фельдшерский лъугьарай, нижер ругел медик. Нижерго росдал руго дица медучилище лъугьарал рукӀаха, цинги гъо лъугьарал рукӀаха, рикӀкӀула ругел. Цинги институт лъугьарав директор школа ХӀажимурад абунги вугоха нижехъ, гьабсагӀат директор школа абун вугев вас. Вообще, школалда жакъаги къватӀиса мугӀалимзаби ругищ? Валла, нижехъ, нижерго мугӀалим вуго гьев дица абулев завуч Шамилги, чӀужуги ячун чӀарав Шодродасев МухӀаммад абун вуго Хабибов, цинги цӀакъав чи вуго, кутакалда хӀалимав чи вуго. Гьев нижехъго чӀанаха, Инхелосев лъугьана нижее гьев. Гьесул лъималги ругоха нижехъ, образование буго, гӀолохъаби руго, учительзаби руго. Нижехъ гӀалахъа руго, хиликъибисе руго, чанкъосе руго учительзаби. Жакъа нилъ росдалги бицизе, росдал тарихалъулги бицизе рачӀун ругелъул, ну, жиндир шапагӀатги нилъее щваяв, цингиги устар жанив вугев росо буго, гъопине тӀаде гъоркье рачӀуни гьалбал руго, цингиги, ну, нилъеца бугеб тарихалъул бицунеб буго. Кутакалдаха, ну, цоги буго дие абизе бокьараб жо, гьеб бакӀалдагун дуца устарги росулъ вугев вуго. Устар гуребги, нижер кутакалда садакъаялъул, бикьулеб жоялъул, цинги гьединаб сахаватал, гьадин бицун божулареб жо гьабула нижер гӀолохъабаз садакъа бикьизе, жо гьабизе. Жеги дун, дир буго, 8 сонги бащадабги дир 10 сон тӀубазе лъагӀелги хадуги хутӀун буго. Харбуз бащаралдаса нахъе бичун босизе ккечӀо дун, бикьизе бачӀула гьадин хадуб цебе харбуз пасдан. Нижехъ КӀудиясухъе рачӀула машинаби, колоннаби бичӀчӀани, рачӀула зияраталъе, тӀарикъат босизе. Гьеб бакӀалда, гьеб бикьулеб мехалъ, КӀудиясухъа бачӀарабщинаб машин чӀезабула нижеца. Чан чи вуго, гьениб жаниб харбуз кьола, пасдан кьола. Гьедин садакъа жо гьечӀого букӀуларо. Бокьарав росулъ вачӀарав чи, нижехъ ругел фельдшеразе, нижер ругел учительзабазе, нижер ругел щинал чагӀазе садакъа кьола нижеца. Бикьулеб жоялъе рецц буго Аллагьу ТагӀалаясе, гьаналдаса букӀа, нахалдаса букӀа, нижер цӀакъ щерги гӀолохъабиги руго, цинги Аллагьас гӀумруги кьеги гьезие, сахлъиги кьеги. ТӀараб гӀасруялдаса жакъа бугеб гӀаги лъикӀлъазе ккола, росдал бегавул хӀисаб буго, ну, гьарулел хӀалтӀабазул рачӀа жакъасе гӀумруялъул гӀаги бицинзе, гьеб гьениб гӀаги кьучӀго дудаса цо сурав босизе диеги щвела, жакъасеб гӀумру. ГӀолохъаби щиб булел ругел Инхдери? Инхелдерил гӀолохъаби руго магӀишаталда гьабсагӀат. Щиб магӀишаталда? Гьезул магӀишат гьаб бакӀалда нижер курак буго, гьеб куракалда боржун, цинги ракь нижер абсолютно цӀакъ дагьаб буго. Мун балагье, нижер буго 320 гектаров рохги, гӀалахги, ахалги рикӀкӀун. Нижер 40 хозяйство бугеб росулъ буго 500, 600, 700 гектаров, бичӀчӀани. Нижер 700-анасеб хозяйство бугеб бакӀалда 320 гектаров гурого нижер. Хъутан гьечӀин буго. Нижер хъутан буго. Нижер буго «Искра» Бабаюрталда, гьани «Искра» колхозалда аскӀоб буго нижер. «Искра», Гъагъдерил хъутан буго. Гьезул буго 2200 гектаров, бичӀчӀани, нижер буго, нижер кьураб 120 гектаров зелёнка буго. ТӀокӀаб хъутаналдаги гьечӀо нижер ракь. Цинги ракьалъул рахъалда цӀакъ мискинал, цӀакъ загӀипал чагӀи руго ниж. Гочизарун рукӀани? Ниж гочизарурал гьечӀо кирего. ГьабсагӀат дихъ буго, 56 гӀарза буго, гӀолохъабазе минабазе кьеял. Мунагьал чураги хвана, Амару МухӀаммад абун вукӀана архитектор Ансалтасе. Гьес абуна жинца, жиндир ихтияр гьечӀо дила нужее бакӀалда ракь кьезе. Щай, каменопадалда гъоркье лъица дила мина пала? Гьеб кьурав жиндие подписать гьабурав жив жанив уна дила, кьезе гьечӀо дила абун. ГьедигӀанги гьабсагӀат минабазе ракь гьечӀого руго нижер гӀолохъаби. Ахирал гӀумру гьабун чӀара, компактно росу гӀадин чӀара гӀадамалги. Гьединаб бакӀ буго нижер Астраханалда буго около, Астрахань бичӀчӀана, около 200 хозяйство буго нижер гьениб чӀараб. Хасавюрталдаги буго нижер 102 хозяйство гӀанасеб жо. Щиб бакӀалда? Гьеб буго Могилевский абунги. Буго, буго. Цинги Покровский, Покровский, Могилевский, Петраковский, цинги станци Байрам абун. Буго, буго. ТӀаде ругел. Гьеб бакӀалда нижер киналго Хасавюрталда жанир ругелги хабичӀани. В Хасавюртовском районе нижер буго дуе 102 хозяйство. Цинги Махачкалалда буго нижер 6-7 хозяйство. А около 200 хозяйство Астраханалдаги буго нижер хъвадичӀарал чагӀаз. Хвел-букъи. Нижер рачӀола цо-цо чагӀаз хирияб букӀун, цинги гъов МахӀмуд-апанди абун вуго Астраханалда хирияв шайих, цинги гьев вукъараб гьеб хабалалъ рукъула ругоха, цо риида хола, махӀ бахъула, жо бахъула, цо-цо чагӀаз гъубаго рукъула. А так зимой гъоди гьадин хварав чи нижеца росулъ вачӀо. Хасавюрталъул рахъалда. Хасавюрталда хваравги росулъ вачӀо. Нижер руго гьениб цого цо чи ватизе вуго Могилевскиялда Шарабудин абуна мунагьал чураяв. Цинги дунго гьениб щвана зияраталъе. Цо гьев чи гьениги лъунаха, цинги цо Мусалаев МухӀаммад абурал гъоба чӀарал чагӀиха, гъодие кӀочон вукӀун вуго гъол вищи авразунев вугел чагӀазда гьоркьов. Гьес Мусалаев МухӀаммад абун вукӀана, цинги гьесул чӀужу Нина абун йиго Ташкенталдаса, учительница, нижер гьанир росулъги йикӀарал, Мусалаев МухӀаммад нижер росулъги вукӀарал, цинги Хасавюрталда арал, гьениги учитель вукӀарал заслуженный, цинги стихабиги гьесул бахъараб тӀехьги бугеб, гьев Мусалаев МухӀаммадил, цинги гьевги вугоха гъобаго лъурав, Хасавюрталдаго, Могилевскиялда лъурав. А так, основном нижер рачӀула росулъе рукъизе. 11 соналъ цеве, дида гьанже ракӀалде щвана мун, 11 соналъ цеве рес бугев, бажари бугев, жигар бугев чийилан абун, гъоб росу-бакьулъа гъоркье унел лъаралда сверун, берего защита, чем-то цо хӀалтӀабазда ватун вукӀана. Дун мекъи кколев ватичӀониха. Береговой гьеб гьабуна дица. А так нижехъ букӀана, гьеб береговой кьени, дие бокьуларо гьав кӀудиясда цебе бугеб берегозащитный дамба гьабурав чи вуго, нижер росулъ вукӀана СагӀдулла абун, цинги Нажмудинов. ВукӀарав депутатги вукӀана нижер, мунагьал чураги хвана гьев гъоркьиса, нужее рагӀунги батила. Гьев щукӀаравалиха, дир гьесулго цо хабар-кӀалги ккун букӀана. Гьев васас гьабураб буго кӀудиясда цебе бугеб берегозащита. БукӀана, букӀана. КӀода щвезегӀан. Гьениса тӀаде гьабураб буго дица гъоб, гъолъие гьаб рахъалъе, лъим гьобоялъе. Цинги гьадинахунги гьабун, гьадинахунги гьабун, 6 соналъ хӀалтӀичӀого ратана дие нижер херал ругел гьабал. Дица лъаралъун, лъаралъун гъоб защита толарого. Гьанже дица железобетонный гьебги гьабун, гьаб чамалиго сон бугоха, гьабал хӀалтӀула руго. Гьабал хӀалтӀулелги руго, ну, гьабихъе ара чагӀазул рахъалдасанги, цинги гьез гӀемер бицун, гъоб росдал гӀемераб лъилъи къватӀиб бачӀунаго, гъоз баркала кьолевги, гьеб бачӀунеб садакъалъулги гьенисанго бачӀуна къватӀиб бицуна, нужер гӀаданлъиялъул, гьобол лъутиялъул бицуна гьениб. Цинги гьениб хабалалъ гьабураб береговое укреплениеги гъоб борт дица, гъоб нух расширить гьабизе мун инхело щун ватила. Гьадинаб букӀана гъоб устарасухъе щвезегӀанги гъоба, гьаб нижехъ инхело руссолеб бакӀалдаса бахъараб устарасухъе щвезегӀанги гьеб асфальт дица тӀуна. Цинги гьединал росулъ ккарал квер кьеялги жалги гьеб кинабго дица гьабунаха. Цинги гьединал хӀалтӀаби ругоха дир. Больницаги. Цо гьитӀинаб дие лъица лъазеги кьечӀого бан гъобги бугоха нижеца росдаца, цинги двухэтажный, 18 комната бугеб, стоматологический аппаратги буго жаниб, пока ходалда биччанечӀоха, гьелъие гьабсагӀат дун вуго гъоба гӀурул рагӀалда сливалъе яма бахъун тӀолев вуго, канализация бачӀизе ккани гъоб, стоматология хӀалтӀизе, цинги гъоб больница хӀалтӀизе кканани, слив къваригӀеларищ, канализация? Гъоркьеса бащадаб бакӀалда гьабуна, гӀарцул къуват гӀолеб гьечӀелъул, бюджет гӀолеб гьечӀелъул дие полностью кинабго жо гьабизе. Цинги гьелъ дагьа-дагьа ккун гьебги гьабун, исана гьебги лъугьун, гьеб фельдшерский, акушерский пункт гьаб хӀукуматалъги балеб гьечӀелъул, цинги банги гьечӀелъул, цо жо дицаго бараб жо гьелъ нухда бахъизабизе кӀвеларо дай абун кӀатӀал гьаб. Ну, гьабулелъе къуватги кьеги, гъаб гӀемер гьабихъе рачӀунги, цинги нилъер кӀудиясухъе рачӀунги рукӀ гӀадамал рукӀунелъул. Ну, цо чамали чи вегули гӀадинаб, ну, чияр къватӀиса чиги вачӀун гьобол къватӀие толей гӀадинаб гӀамал жо гьечӀелъул. Ну, гьанжес гӀадамалазул хасият буго, жалго жидедаго рукӀине бокьулел. Цо гостиничный яги гостевой домилан букӀуна гъоб. Цинги что-то гьагъалда релълъарабги. Гьелъие жаваб кьолеб буго гьабсагӀат. Буго нижехъ 30 сон, 30-ялда хадуб сон батила, цинги ГӀабдуразакъов Салим абун вуго, имамги гьев, будунги гьев вуго, гъоб умумузул мажгиталъ бичӀчӀани. Цинги гьеб гьабаздасан 50% гьабианасе уна, 50% гъоб мажгиталъе кьола. БичӀчӀани. Гьеб бахъун чӀезабуравги гьалбадерие пол отапливаемый, гьабихъ, регизе бакӀ, чистый гьеб буго, жаниса къачӀан буго, гьадин автоматикалъ борхулев гъоб басараб жо букӀуларищ нилъее? БукӀуна, букӀуна. БукӀуна, букӀуна, да. Урбакъ хуризе букӀа. Кор, кор. Гьеб коралев чи гьадин жибго борхулев, жо гьабулев, техника кина-кинабги берцинаб гьобо гьабуна гьев, гьевали гьев ГӀабдуразакъов Салимица. Гьединав труженик, гьединав росдае нупагӀат бугев, хӀалтӀулев, гьесул квер буго кунчӀун, гьеб кунчӀаниги, гьобо бекун, гьобо хӀалтӀичӀого цо суткаялъ гьес тола. ЧӀехьон гьес букӀа, цогияз букӀа, машинаби руго цӀулалъул. Жудерго гъоб басизе чияр росулъ чай рачӀизе ккола. Кваназе гьениб мадугьалзабихъ руго, гьалбадери квен босун уна. Гьелъул рахъалъа нижер росо лъицаниги пацказабизе кколеб росоги гьечӀо, нужер рагӀунги батила. Ну, нилъерго передачаги ахиралде щолеб бугелъул, исана районалъ балеб буго 90 сон. Цингиги нилъеца гьоркьор риччара гъоб, хутӀана гъоб гъачагъал тӀаде кӀанцӀаралса, гьагъалъул нужер росдал букӀараб гӀахьаллъиялъулги, дол къояца гьабураб таралъулги, гьебги тӀаде жубан, цингиги халкъалдехун щиб абизе бугебали, росдал жамагӀаталде щиб гьаризе бугеб, районный администрациялде щиб гьаризе бугебали, гьелдалъун нилъеца передача рагӀалде бахъинзабизе рачӀаха. Цогидал росаби гӀадин, нижеца битӀараб бицани, цогидал росабаз гӀадин, гъоб мехалъ прокурор кӀана Къурбанов, цинги гьес жегӀулухъаби жудехъ ярагъ букӀуларо нужее кьезе. Нужеца жив чияхъ ярагъги босе, жоги босе абунаха, нижеца ярагъ жо босана, цинги гьебго къайдаялда гъоба штабги букӀанаха нижер росулъ гӀахьвалазул рахъалда, границаялдаги гьаниб дода, гьеб бакӀалдаги гъобги букӀана, хъолеб жоги гьениго хъолеб букӀана, кваназеги гьениго кваналел рукӀана. Нижеда ккараб жо гьечӀо, рачӀилищ абун, ансалтӀа, гъоба гъодобери, гъоб гьабураб мехалдаги цинги федералал руго, нужеда къо кканани, нижеца ахӀила абун, гьел киналго хвашагъал нахъе энзегӀал, штабги рагьун, гьеб кьода Преображенский крепосталда бахъун чӀун росо букӀанаха нижер, цинги гӀахъвалазул рахъалдаги пост букӀанаха, гъоб рахъалдаги лъун, гьаб рахъалдаги букӀанаха, цо гьединаб гӀахьаллъиги гьабунаха нижеца. Районалъул жамагӀаталъе щиб гьарилеб, росдал дурго гӀолохъабазе, цинги росдал жамагӀаталъе щиб гьарилеб, гьелдалъун рачӀаха нилъеца. Дица росдал жамагӀаталъеги, росдал гӀолохъабазеги гьарила дица гьебго хасияталда. Садакъа кьолеллъун рукӀаги нижер гӀолохъаби, жамагӀатги нижер гьебго хӀалалда. Аллагьги цо гьавун, аварагги ритӀухъ гьабун, Гьедин хьвадулеллъун бокьила дие дирго росуги, дирго жамагӀатги букӀизе. Гьебго къайдаялда гьелго гӀолохъабазе, Астраханалда ругезеги, гьанир ругезеги, росуккун ругезеги, цинги дир кӀудияб баркалаги буго гьезие, гьезие гъура ругезеги, гьанир ругезеги ниж кӀочолаги гьечӀо. Росо кидаго поддержкаялъеги руго, бокьараб къо ккани рахъун чӀезе хӀадуралги руго нижер гӀолохъаби. Сахлъи кьеги гьезие, цинги иманги кьеги гьезие. Гьабулеб тӀоралъе Аллагьасги квербакъулеб батила, тавфикъ кьеги, нужее сахлъи кьего гъодаги. ХӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ну, азарго нухалда цого жо бицунеги букӀуна. Ну, цо кӀудияб гӀахьаллъи гьечӀо, гьудулзаби, гьаб росабазул тарихалъулги бицун тезеги, цинги рачӀиналъул гьанир. Ну, бокьилаанха нужеего, нижее гуро. РачӀинчӀо, течӀо абун нижецаги танани, рачӀизе ракӀалде нужедаги ккечӀонани, лъаларогоха. Ну, балагьизе бокьила, ургъизе бокьила, цингиги рачӀананиги, ну, анкьумумуса нахъе нилъер анкьумузул жегиги нахъе хутӀизе бугеб тарихалъул бицунзе буго нилъеца нилъерго лъималазе, гӀун бачӀунеб гӀелалъ. Нижее гуро, лъиениги гуро, нужеего, нилъеего, киназего. Рихьила, рагӀила, сордо лъикӀ лъиго гъодаги. Дуеги баркала, МухӀаммад.